Ini dia kali rombongan yang dari tadi kita tunggu-tunggu. Bapak saya lagi deh, Bang. Bagaimana abang nunggu rombongan ayah, Bang? Eh bang, belum tentu juga, Bang. Dari tadi ayah nunggu di sana, emang lagi tadi tunggu tamu rombongan. Tapi ayah nggak mau terima tamu rombongan, Bang. Kenapa, Bang? Kalau sampai saya salah terima tamu rombongan, Bang, bisa-bisa ayah diomelin akan punya hajat, Bang. Emang tuan rumah lu nggak kasih tahu apa? Kasih tahu sih, cuman gua nggak denger aja. Eh bang, lu pasang kuping lu terang-terang. Gua pasang kuping kuping gue, Bang. di ranjang. Kasih lagi biar mateng, Bang. Eh, ini siapa abang pagi-pagi gini hari udah pada datang? Ih, cakep. Pakai bawa rombongan lagi. Lu mau demo? Lah, buset dah. Eh, enteng banget tuh punya jidat, Bang. Bacot, Bang. Ini maksud gue. Eh, denger baik-baik ya. Bilang masa iya bilang ganteng-ganteng cantik begini, abang bilang mau demo. Hah? Ya, kayaknya abang denger nih baik-baik. Dengerin di kuping nih, bukan di jidat nih. Iya, Bang. Eh, jalan-jalan ke pasar kenari. Jangan lupa beli durian, beli yang matang. Terus? Sengaja deh, Bang, datang aja kemari. Bawa raja muda yang paling ganteng. Hah? Mau raja muda lo? Jangan apa apa. Masih melalat. Eh, lihat dong raja muda gue tuh. Tuh lagi merem, gimana dia melek begitu. Gak percaya, lu lihat diri. Yang mana, Bang? Lu lihat di belakang gue. Nah, yang begini lu bawa. Eh, itu macam berberang banyak, Bang. Tuh nih, lihat nih. Mana? Ya, lihat. Mana sih? Lihat. Ya, lu lagi. Bang. Mana sih? Nih, nih. Masya Eh, udah lihat tuh. Untuk tuan raja muda lo, Bang. Emang lu siapa? Masya Allah, ganteng banget. Ayah kira Sultan Brunei Darussalam, Bang. Masya Allah. Dikit, dikit. Ada mirip, Bang. Bagaimana lu Darussalam, Bang? Iya. Alhamdulillah. Eh, ngapa? Lu ngapa? Eh, muka lu jangan jelek lagi, kenapa? Nggak udah jelek, Bang. Gua ganteng gini-gini datang sini, gua lihat kumis gua maklang. Kalau gua di Jerman, lu lihat kalau gua itu. Ya udah, Bang, syukur ya, Bang. Hati ayah seneng, nyak, babe, apalagi tuan putri ayah di dalam, Bang. Kenapa gitu, Bang? Eh bang, kalau bisa ayah ungkapin tuan putri ayah di dalam seneng laksana. Oh, seneng laksana maksud lu? Iya, Bang. Wih, bener dong. Bang, Eh, kembang berarti dicium kumbang. Iya. Kembang jambunya jatuh ke pasir. Gua tahu, Bang. Hati empok seneng bukan kepayang. Karena yang ditunggu-tunggu udah pada hadir. Wes, itu yang gua maksud, Bang. Iya. Tadi abang bilang bang jambu jatuh ke pasir, Iya. kembang kelapanya jatuh bertumpuk. Terus? Eh bang, kenapa rombongan udah hadir? Kenapa diri aja nggak suruh masuk? Nggak suruh masuk. Lu mau Iya. masuk? Gua bilang, anu, nasi buat kumpul, nasi ayam. Eh, ntar dulu. Masuk, masuk aja. Dulu, Bang, jangan main mantuk-mantuk orang aja, Bang. Udah dijemur panas ya, Bang. Dulu, Bang, ada juga punya pantun buat lu, Bang. Wah, jadi ada pantunnya, Bang. Ada pantun, Eh, Bang. Tungguin, Bang. Eh bang, lu dengar baik-baik, Bang, baik-baik lu dengar gue, Bang. Iya. Daripada lu jalan ke Cikini, mending lu main ke Senayan, Bang. Kenapa, Bang? Lebih baik lu angkat kaki dari sini daripada hajat lu nggak kesampean. Buset dah. Eh, gua jauh-jauh datang ke Rawajati kemari lu mengusir gue. Eh, lihat tuh di belakang, cakep-cakep bawa kadal bunting loh, yang dua kembar. Eh, Eh, buaya sama kadal ada ekornya nggak? Ada ekornya nggak buaya sama kadal? Ya itu ya udah, langsung gue. Mau gue suruh ngomong gue. Bang, kenapa tamu? Eh. Mundur. Lah, lu nggak tahu yang di belakang punya siapa? Eh, denger dulu, Bang, jangan suka kabur dia orang, Bang. Eh, dia kata baju kalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Cakep. Eh, gue mati ke malang tanah, gue pantang dia orang mundur, Bang. Oh, jadi lu nggak mau mundur? Lah, buset dah. Lu denger baik-baik nih, Bang. Iya. Cianjur sama orang Gus Dur. Berlayar sampai Sumatera. Eh, gua pantang buat mundur. Soalnya Bang Indro gua belum dibayar. Lo, Bang. Jawara cabutan, Bang. Oh, jadi lu nggak mau mundur? Lah, buset, tuh budak apa tuh? Kuping apa jidat tuh dengerin nih, denger baik-baik nih. Eh, Bang, dah. Dengerin, ada siang, ada malam, terus ada bulan, ada matahari. Iya. Kalau bukan perawan ada di dalam, nggak mungkin nih Raja Mude datang kemari. Oh, jadi lu tuh datang ke sini lantaran mau dimang Tuan Raja Putri gue. Iya. Eh bang, kenapa abang gue tadi lu suruh mundur? Kenapa, Bang? Eh bang, Tuan Putri gue yang di dalam udah ada yang punya, Bang. Apa tuh? Yalah, lu jangan oom lu. Lu jangan oom lu. Oh, Bang, enak aja lu datang-datang kemari lu. Itu maksud gue. Udah ada yang punya. Gue tanya dulu sama sini. Tanya. Tanya dulu, tanya dulu. Punya siapa? Satu dia. Punya. Dono. Dono. Eh, yang punya aja bude gue. Eh, udah ada yang punya. Gue Gua bilang udah nang punya. Eh, gua pantang buat umur sekali lagi. Eh, bang, curug kuburan Cina. Terus? Kubur Islam, oh, gua ngajiin. Eh, itu perawan ada yang punya. Eh, bang Gaston bakal jadiin. Eh, jempol gua biar penuhi tuh. Jadi lihat jempol ini. Jempol pendek Oh, aja. tadi lo bersikeras gak mau mundur. Iya, bang. Lo mau tahu siapa yang punya tuan putri gua di dalam? Tapi gua penasaran, bang. Terus? Ngomong tuh ada yang punya. Iya. Siapa orangnya, bang? Lo mau tahu? Ingin tahu, bang. Eh bang, beli gundu di Tanah Abang, pulangin minyak gemblek. Cakep. Kalau lo mau tahu tuan putri gua yang di dalam siapa yang punya? Nah, lo kenalin abang gua yang paling jelek. Enak aja lu. Buset, tuh muka gurem banget, bang. Bibirnya. Iya. Eh, bang, denger baik-baik, bang. Iya. Terang-tang, turung-tung, wangke. Terus? Apa lu, Bang? Eh, gaya kayak kentang, badan kayak lutung, muka lu kayak bangke. Itu ya, bang. Katain bang. Eh, bang. Iya. Lo jadi niat pengen masuk? Eh, masuk, Lo bang. bersikeras juga pengen masuk? Pengen tahu, bang. Lo nggak takut? Ah, gua nggak canggih, bang. Eh bang, takut? Lo ikut gue. Eh bang, lo denger baik-baik, pasang kuping lo terang-terang. Pasang, Bang. Kalau emang lo mau masuk, eh lo dengerin dulu, gue punya pantun. Gua dengerin. Bang, beli buah jangan yang busuk. Buah yang busuk banyak uletnya. Kenapa lo beli? Kalau emang lo ada rombongan mau masuk, lo kudu siapin syarat-syaratnya. Ribet banget, bang. Kayak Syaratnya, Bang. Kayak coba bang. Ada. Apa? Lo mau tahu? Iya. Tahu? Lain. 1, SIM. 2, STNK. 3, BPKB. Lo gojek apa lo? Gua mau ngelamar masa mau ketemu gituan. Eh bang, denger baik-baik dah. Lu ngomong nggak bener banget, bang. Terus? Ngomong ke orang kayak Ica itu ngambang lu. Dengerin baik-baik, bang. Naik kuda sama keretanya. Kagak. Kuda doang dia namanya. Iya. Kalau tuh emang mau ngerasa tadi, coba apa kiranya yang bener lu? Iya, Gua bacok lu 43 lu. Lo gue lipat 4. Eh bang, maaf tadi bang salah syarat-syaratnya bang. Tapi ini yang bener bang. Eh bang, tadi lo bilang naik kuda sama kereta-keretanya. Kuda berpuluh-puluh bang, rawit tembaga naik ke sampan. Cakep. Kalau emang lo niat sungguh-sungguh, gue pengen coba lo punya kemampuan. Ya buset. Lu kan coba kemampuan gue. Iya, itu syarat yang pertama dari gue bang. Ngomong-ngomong nyawa lu udah berapa emang? 8, Eh, 8, gue 8. 88. Buset dah. Tapi sebelum gue mau lihat kemampuan gue ada amanat nih dari tuan tuan muda buat si Neng di dalam. Iya. Denger nih, baik-baik. Cibutik buah kelapa dibungkus dengan kain. Cantiknya nggak seberapa, senyumannya bukan main. Iya. Itu yang pertama. Yang kedua, jeruk manis dimakannya manis. Manis sekali kulit bijinya. Iya. Dilihat manis dipandang manis, manis sekali budi bahasanya. Makanya model gua kelepek-kelepek nih kata cewek tadi tuh. Oh gitu. Nah, denger, denger deh, lu gitu sama gue. Iya. Liatin nih, jurus gue. Mana? Ini, ini namanya golok. Weh, tengah apa aja, tengah perak. Bikinnya duduk subuh sampai duduk maghrib. Jauh banget tuh, Bang. Kali kebas, syat, Kenapa itu, Bang? bayam rubuh. Ya. Katanya, go, pop, cot, cot, pak. Kecek, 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 kecek. Weh, gua ngapain? Mau nyacak di rumput, bang. Ya udah lo banyak banyak ngomong, udah mana keluarin jurus lo. Ini tahu. Iya. Tong, maju tong. Ada apa, Bang? Ada coba kemampuan lu, tong. Yang mana orangnya, Bang? Tuh, ini gua kutu. Sekarang nih, Bang. Hah, besok kiamat tuh mulai kalau itu. Eh, Bang. Iya. Jadi lo yang mau nguji kemampuan gue, Bang? Bukan, ada lagi. Siapa, Bang? Ada. Yang mana orangnya? Ya udah gua pengen lihat lu dulu. Dengerin dulu, Bang. Gue punya pantun buat lo, Bang. Di atas gonggo, di bawah gonggo. Ada gonggo hitam jangan lu matiin, Bang. Cakep tuh, Bang. Sana jago di sini jago. Nyok, berantem buat saling buktiin, Bang. Iya. Oh. Pegangin dulu, Bang, golok gue, Bang. Lu jangan bilang hitam-hitam, orang hitam semua tuh kadang putih. Lu ingin mulu. Eh, Bang, gue punya jurus buat lo, Bang. Oke, gimana, Bang? Eh, ayo. Tuh, Bang. Gimana sih gitu? Lah iya lu banyak-banyak muntah, Bang. Ya, yang begitu juga gue juga bisa. Keluarin, Bang. Lu mau lihat? Ya. Eh, Tong. Hai, ayo Bang. Ayo bang, maju bang. Saya maju nih, Bang. Iya bang. Tuh bang, gua buktiin tuh. Lu takut tadi jurusnya? Lucu-lucu hebat bang. Ini sih gitu doang mainan dia bang. Iya. Iya, mainan lu, Bang. Ente mau lihat mainan aja bang. Sebelumnya ada pantun buat ente bang. Iya, Bang. Punya tanah ditanemin sawi. Cakep. Badan basah habis macul. Cakep. Percuma ngaku jadi anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Keluarin tuh, Bang, lu, Bang. Ente jangan pengen gede bang, liatin bang. Yo, eh. Mulutnya jangan makin air hijau masuk itu. Ah. Ayo, ayo. itu nyontek. Ini kirain nenek cebok abang ngangkutin utang bang di gayanya. Hah? Kata lawan gue dia bang. Ih, Lah, orang tua bang. Menang jadi areng, kalah jadi abu. Bang, masalahnya kalau gue menang, ntar gue suruh pakai lagi bang. Jangan gini mah, bebas aja deh. Ya. Bang, punya lagi lo bang? Masih ada bang. Coba Masih buktiin banyak, bang. Iya. Ini masih mau lihat bang? Iya. Oke, ambil tunjukin bang. Wes. Oh iya. Kenapa? Aku ngejek dulu yang jangan ngejek sama gua. Oh, latah juga ya. Ada bang, lawan gue bang. Nah, itu lawan lo toh. Deh. Eh bang, ya bang, lawan lo bang. Oh. Eh bang, jangan kalah bang. Cacingnya babe abang bawa kemari. Mau berani? Bawa kemari. Kan aku panggilin nih, beneran. Bawa kemari. Mau ngapain? Jam 2 buat undangan. Bang, sabar bang. Beritahu di pasar kote, makan gado-gado di ini. Lo mau tahu siapa gue? Gue anak kampung sini bang. Oh, gue punya pantun bang Wardo. Jalan-jalan ke pinggir rawa. Jangan lupa beli soto. Iya bang. Maju lu balik ke Jawa Barat, tampang lu ke Sumanto. Jurus bang. Sampai dulu nih bang yang baru jurus bang. Lo bang bang. Iya bang. Udah, silakan bang. Apaan tuh bang? Gue kira nenek-nenek main bekel. Kualet lo, nenek lo bawa. Bang, lain. Bayang nenek-nenek. Lu bang, jurus lu bang. Mari toh. Nenek-nenek tuh, ngomelin lu. Apaan lu bang cuma segini? Buset. Gua tambahin lagi. Tuh. Kurang, kurang, kurang. Sama lu. Gila, orang mau jurus pengaman silat lu. Aja masih kurang aja. Bang, satu jurus, dua jurus sudah gue buktiin. Iya, Bang. Berarti yang orang ngomongnya boleh masuk nih bang. Dulu bang. Kan gue bilang tadi syarat yang pertama bang. Iya. Emang ada lagi tadi bang? Ada banyak. Ya buset. Mari tuh bang. Kasih Lagi deh. kepanasan lu ya. Jejaknya udah pada luntur. Mana? Ya. Pantun nih bang, gue dengerin dulu gue punya pantun. Gua dengerin bang. Bang, gua jamblang rasanya sepat. Ngapa Gua yang sepat? sepat baiknya dibuang. Palang pintu abang kelihatannya pada pucat tuh. Dan suruh pulang, todong aja tendang. Ya buset dah. Enteng banget tuh yang punya enteng banget tuh punya ceker. Salah mulu lu. Itu tadi syarat yang pertama bang. Iya. Syarat yang kedua ada lagi. Dengar dulu bang. Iya. Tadi dulu buat jamblang. Lu tendang nih tadi. MC punya umpan. Bang, dengar baik-baik nih bang ya. Buat jamblang rasanya sepot. Lantaran banyak sebut langrangnya. Terus? Bang, pelang itu emang karena pucat tuh. Belum 3 bulan lu ngapain orang? Oh, malam banget tuh bang. Lu belum pernah digampar tangan sebutu. Belum bang. Gimana tuh bang? Lu mau rasain nggak? Gimana itu bang? Gua juga belum pernah. Ya. Kayak dong. Lu tahu? Ya udah bang, ada syarat lagi yang kedua. Apa bang? Bang, dari tadi ayo dengerin abang pantun enak betul kedengerannya cuma sampai di kuping bang. Buset dah. Kalau emang abang udah siap betul, abang kudu rubuhin palang pintu yang di samping bang. Buset. Serampang sini selampe itu sapi yang di samping tuh yang pakai abu-abu monyet seragamnya. Mate lo Mana? goblok bang. Yang mana? Oh lain ya? Mata gua murem kali ya? Banyak bang. Nggak salah bang, kayak pakai baju kayak anak ini, kayak apa sih, kayak badut mampang. Yang goceng gopek goceng gopek goceng gopek goceng itu ya? Bang, lu jawara gua lu bilang badut mampang. Biar gene-gene impor deh bang dari Thailand. Thailand? Iya. Gua Thailand mau nanya sama lu. Thailand sebelah pasar Minggu belah mana ya Thailand? Samping Monas. Oh Monas. Oh bener, lu cakep bener. Yang bego sama gue nih. Lu bego. Oh, iya. Lu bang, banyak kata dari cerita. Gue kayaknya bang, gue buktiin sama lu bang. Ya. Kalau lu ingin tahu kok itu Thailand, gue ingin coba lu punya kemampuan. Dengar baik-baik bang. Kelapa hijau tusuk melati. Terus naik perahu lurus jalannya. Iya. Banyak jagoan pada yang mati. Ini pukul jurusannya. Yes, lu lihat tuh. Mana bang? Lu pukul Mana? Tunjuk. Iya, gua nggak bisa. Oh nggak bisa. Deh, gua buktiin nih. Lu punya kolam itu lu yang mana gua adu? Banyak ada banyak. Hah, yang mana? Banyak. Banyak. Iya. Gua tuh yang anak gajah tuh. Mana? Tuh. Tronton bang. Buset dah. Bang, yang gua lawan ini itu bang, lawan itu lu. Iya. Iya dia. Iya. Bang, dengar baik-baik. Ke situ beli pepes. Ya Allah. Pepes yang makan sama dudui. Enak bener. Yang gendut di balik di belagu adukan gue. Gua kota aja gua kempes ke perutnya. Iya. Emang bisa bang? Bisa. Bisa. Lu lawan kalau gue ada lawannya nih. Ya udah. Ada bintang. Ada bintang. Ayo bang. Lu tronton lu lawan, iya nggak? Ah, Ayo bang. Iya. Lu Gue ke Tangerang lu borong. Ini yang gue lawan orang pegang borong. Oh. Wah, aku dikatain gorong-gorong. Eh bang, denger baik bang ya. Gue ke Cikarang beli sepatu. Ngapain tuh bang? Tuh yang ngomong orang ngapit telur kutu. Sombong banget lu bang. Jadi lo lawan gue bang. Nah iya. Mau berani bang? Lah. Di sini bang, ngapain lu dijidat? Emang lu kenal siapa gue? Lu siapa bang? Lain gue bang. Gue Mat Roji bang yang tidur di atas papan. Buset, emang papannya Gue sering diuji-uji bang. Dibacokin nggak pernah mempan. Kena tuh. Gak, Gak kena. gak kena. Bego. Eh bang, lu dengerin gue baik-baik deh bang. Digado-gado di bambu hapus naik sepeda lu jalannya bang. Belok dikit bang. Eh bang, lo lihat lo jagoan pada mampus nih jurus pukulannya bang. Mana kepengen lihat? Lu mau lihat bang? Iya, kepengen lihat. Ya bang, mau liatin bang. Bang majuan dikit becek lu bang, taruh basah baju lu bang. Oh iya. Yo, sini aja, sini ayo. Gue sayang bajunya kalau gini biarin. Muka serem tak ketemu becek. Eh serem. Udah situ dong mainan lo. Lu aja, ntar lu nyontek. Gue kira banci nyolong kutang. Eh bang, kencing pagar tembok, di balik tembok ada duit gobangan. Lo kencing kagak cebok. Tuh lalat hijau pada kondangan. Ya, sembarangan kalau ngomong lu bang. Eh bang, kelincing emang pakai ke tembok lantaran kemarin baru gua kelarin. Iya. Eh bang, lo lihat bukan kagak cebok. Emang? Kita siapa yang ngajarin? Siapa? Lu mau tahu? Siapa? Apa lu bang? No apa gue no? Mana? No yang kumisnya bentang-bentang. Lu mau tahu apa lu bang? Sembarangan aja bang. Eh bang, gue masih punya pantun satu lagi buat lo bang. Tuh ngalang-ngalang makanan sapi bang. Kalau emang lo kagak mau pulang berarti lu siap buat mati bang. Udah siap dia tuh. Tuh, kenapa sih? Lu kok malah mainan bang? Eh, tahu gue nih panas lu mah tepok-tepokan. Waktu kecil kurang bahagia apa? Iya, kayak begitu bang. Oh. Lu lawan. Gue titip satu, gue pengen bikin sop. Eh, kelinci siapa bang? Langsung. Gue dikit. Oh, pola tuh. Iya bang. Siap lo bang. Tuh kan anak punya gua jatuh dah tuh. Parah lu bang, mainin lu bang. Kesian lu kecil. Masih berani bang? Eh, lu beneran sih di merah? Kan bohong-bohongan. Eh bang, Apa lagi bang? masih punya pantun lagi bang buat lo bang. Masih ada lagi. Nenek-nenek makan sagu bang. Kakek-kakek minum air dingin bang. Lo mau jangan belagu depan gua bang. Ntar lubang hidung lo gua kencingin. Masih sanggup bang? Sikat kan lu, Bang. Habisin. Panas. Yuk, siap. Sik. Musik. Woi, woi, woi. Jadi kagak. Udah cepet deh, Bang. Weh, serem nih Udah cepet dah. Yuk, siap. Udah, langsung lah. Hati bang. Itu tebas juga lu bang. Eh bang, lu dulu gue punya pantun nih bang. Masih ada lagi bang? Kakek-kakek minum air dingin. Gundurwo makan ketupat. Mukanya lu jangan jelek-jelekin bang. Udah emang begini Masa lu belah patang nih. Yuk, langsung. Habis, hop. Habisin dah, sikat dah. Tuh, ha. Kalah pada kalah. Ya mulai, ha. Maju bang. Iya lu bang. Masih ada lu. Udah. Iya bang. Bang sebelumnya masih ada pantun nih bang. Mana lagi sih? Pantun mulu. Pohon pepaya di pinggir sumur bang. Apa itu? Di pinggir sumur ada kadar bunting bang. Kalau emang air kagak ada umur, tolong beliin susu buat anak kayak tinting bang. Ya. Anak kayak tinting. Eh bang, palang pintu lu udah gua lubuhin. Berarti gua boleh masuk nih bang ngomong bang. Ntar dulu bang. Kenapa, Bang? Masih ada satu lagi bang. Ah, satu ada lagi bang. Ah. Siapa? Ada lagi satu bang. Yang mana Nih, bang? Bang, lu hadepin itu bang satu. Mana ya orangnya? Ah. Yang ini lawannya. Iya. Yang TV renyek jebot. Iya. Enak aja lo TV jebot. Muka lu jangan jelek-jelekin depan gue. Ya udah hantem bang. Nih bang, Mundur dengerin kalah dulu satu, lawan gua Bidan bukan bang. kalah. Tapi lawan lu ada bang. Siapa bang? Areng bukan sembarang areng bang. Kenapa itu, Bang? Areng warnanya hitam. Cakep, bener. Baju merah dipakai si Ateng. Siapa? Ya dia kalau udah ngamuk udah marah bang. Kenapa, Bang? Ngacak-ngacak si Piteng bang. Siapa itu bang? Ngamuk. Dia orangnya bang. Bang, tuh lihat tuh. Bang Jainal namanya bang. Bukan Siapa? Bang Jamrong. Oh, yang mana lawan gue? Rong, Eh, Ada apa bang? ada yang nantang lu Rong. Jadi dia lawan gue nih. Iya dong. Berani bang lo lawan gue, eh. Kenapa lu kagak gemeter? Lu takut? Bang, enak aja gue takut. Lu gede banget bang. Iya, ngomong aja, Gue Bang. punya pantun buat lu bang. Gue dengerin bang. Kurang putar mati di lubang. Kenapa di lubang? Gorengnya samping gudang. Terus? Gua nggak takut sama abang lantaran gua gemeter. Terus? Lantaran perawan mana? Enggak buset. Muka jelek udah lagu banget tuh. Bang, Bagus bang. ada pantun buat ente nih. Cakep bang. Iya enggak? Iya gua dengar. Daun kelor enak dimakan. Cakep banget. Apalagi pakai ikan pede. Iya. Bang, sampai peloran udah gak mempan. Bener, Bang. Bang, mari deketan kuping lu, Bang. Kenapa? Kecuali gue pengen jande, Bang. Ya, jangan deh bang, lawan dia bang. Ya udah hadapin, hadapin bang. Ya, habisin, habisin. Hati bang. Masih berani bang? Jadi, Bang. Wah, Hei! Oh! Hei! Oh! Waduh. Ceritanya mau nabrak sama bininya yang nggak ada motor jadinya. Tadinya begitu bang. Ya? Iya, rencananya mah rugi dia tuh. Cakep lagi bang. Jadi, Bang. Nih, Bang. Hei! Ya. Hei! Ini mana deh? Jadi kagak deh. Lah buset dah ah. Gitu dong bang. Muka serem, rambut panjang, lu kalah sama anak piik. Ya buset dah ah. Pemulung capek, weh. Duh yang mau enak, pemulung yang sakit, weh. Hei, jawaran cengeng. Iya lu bang. Jawaran yang cengeng bang. Kacau. Oh, cuma lu berguru 30 tahun tuh di tengah hutan. Apa itu bang? Hah? Apa itu? Di bawah keter. Ya. Terus. Tanggung terusin. Apa nih? Lu nggak tega sama Dewi. Lu mau balik? Ntar ya. Iya. Kasihan lu pada panas-panasan. Iya. Maklumin lah. Berani bang. Berani. Entah mana. Aduh. Ah. Ah. Ya. Hei. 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 Ya, ya, ya. Ya Allah. Hei, bohongan, hei. Bang, jangan. Jadi rambutnya botak. Apa? Ya elah. Itu muka nomor berapa ya, Bang? Ya elah, ganteng jadi mana? Ya Allah. Ya, nggak kuat. Eh bang, kalau begitu gue inget bang, udah pantun buat lo bang. Gua dengerin, Bang. Oh kenapa bang? Buahnya bang jatuh di kolam. Ah. Itu kepala apa bola bang? Bang, ada juga. Cakep bang. Kresek buah kebom-bom. Cakep. Hidung lu pesek, pipi lu jemblem. Aduh. Masih berani bang? Lu lihat kamera. Jawara ganjen banget. Belah mare becek tuh. Tadi udah kecipretan di sono. Yang udah lama nggak main becek. Oh, hei. Panjang yang lu nyala nyala. Bolong dia, tong tong. Yo. Curang deh, curang, curang. Gua lari ke sono emang gua udah tahu. Panjang ini kita berdua bang, masa gue doang bang. Enak aja. Gua bilang enak. Udah makan jengkol di rumah tadi pagi-pagi. Mangkat tuh tetek tuh Mila. Lah. Lah. PA, lu ngapain? Ya itu musiknya enak juga Gede banget bang. Ya. Udah, udah, berantem bukan main caca. Weh, sabar ya, hei. Aduh. Ayo bang. Masuk. Masuk. Ah. Oh. Wah, mana? Oh. Wah, apaan? Habisin bang. Udah. Golok, golok, golok. Golok. Lu golok mau ngapain? Jangan bang, jangan bang, jangan bang. Weh, capek. Apa wi gue enak ntar malam. Pulang mah. Udah buset. Eh, Jagoan lu udah kalah, mendingan lu pulang dah mundur bang. Enak aja. Enak aja. Kenapa bang? Eh bang, jagoan lu kalau emang mau ngelawan gue bang, Iya. mau masukin ini kampung. Iya. Lu nggak lihat di pinggang gue ada apaan bang? Apaan centongnya? Eh, ini centong bang, sembarang centong bang. Apaan tuh? Centong dari selamat bang. Kamar mana bang? Sama Jati. Tidak buset ya. Sama kabar cantik juga banyak bang. Eh bang, kalau lu emang masuk rombongan lu kesini, Iya. lu kudu ambil nih bang, gua punya centong. Tuh. Iya bang. Bentar bang. Iya. Ya elah, gampang bener bentar. Doain gue. Iya. Doain gue. Doain ya. Doain. Ya itu centong lu mau masuk dalam centong itu lu bang. Topi gua mana? Tadi, panas nih. Bang, apa bang? Eh, doanya udah belum doanya? Udah. Doanya dong. Doanya bang. Doanya dulu. Kalau badan lu capek masuk Ya udah deh. Doanya bang. Cik oe oe. Makanya cik kiper. Lihat muka gue. Jember. Bang, jadi kagak nih? Salah itu bang. Tadi bang. Tadi begitu doang tuh. Ya Allah, berani kagak? Ah, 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 Nah. Tuh bang. Bang, udah bang. Nah, masuk. Eh, ntar dulu. Masuk aja. Iya, gua tahu centong udah nih, tapi ntar dulu masuk nih. Eh bang, dengerin baik-baik. Artinya kalau masuk centong udah dicabut. Iya. Nah udah masuk ke Moro udah masuk. Eh, masih ada satu syarat lagi buat lu bang. Ribet banget bang. Eh bang, lu dengerin. Mau Iya. syarat yang ketiga, syarat yang kedua lu udah penuhin, tapi Iya. masih ada satu syarat nih, syarat yang ketiga bang. Apa ya bang? Eh, lu pasang kuping lu terang-terang, gua bunyi pantun buat lu. Gua dengerin bang, gak bisa Eh bang, beli sekuteng di pasar Jumat, Iya. pulang-pulangnya ke pasar Keranji. Iya, Bang. Masalah silat ame berantem, abang emang jagonya. Iya. Tapi pengen denger salah satu rombongan abang bisa ngaji. Oh. Jawara silat jago berantem harus bisa ngaji. Iya. Iya bang. Eh bang, lu minta gua laksa gua jabanin bang. Gua punya ada yang bisa ngaji bang. Iya. Lu dengerin baik-baik bang. Eh, Eh, Pak Ustadz. Salamin apa? Kasihan juga sih. Ya udah. Mukanya udah pada pucat tuh. Udah nungguin nasi ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik bijalalika wa kamalika ala zaini ibadika wa ashrafi ubadik as'adil arabi wal ajam wa imami taibata wal haram wa tarjumani bilisanil qidam wa manba'il ilmi wal hilmi wal hikmati wal hikami abil qasim sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhurina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam zidhu syarafan ya Rabb zidhu syarafan ya Rabb ya Rabbi karaman wa ta'ziman wa mahabbatan wa rif'atan wa birra wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an zawil ali wal fakhril jali sadatina wa a'immatina wa mawalina Abi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali wa baqiyati sahabati wa qarabati Rasulillah sallallahu alaihi wa alaihim ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Udah boleh masuk bang? Eh bang, Masih ntar aja ya. dengar baik-baik bang. Iya. Silat berantem gua udah buktiin, udah gua rubuhin lu palang pintu Iya, abang. Yang ngaji lu pinta udah gua bawain. Iya. Ini dangdut tuh gua juga gua bawain bang. Dari mana? Eh bang, kalau begitu boleh masuk ke rombongan bang. Ntar dulu bang. Bang, Iya. masih ada satu pantun kehormatan buat abang. Apa bang? Dari tadi tiga persyaratan abang udah tulis semua. Iya. Eh bang, mangga bukan sembarang mangga. Cakep dulu, ayo petikin bang. Cakep, Bang. Mangga bukan sembarang mangga. Emang mantu yang kayak gini yang ayah harus harapin bang. Iya.